Kaulia taevasina, kõik võtab päev. Küsisid, kas tahad sina, kuuluda näid nüüd minule. Suur tänu. Üks koht on tühi, siit võib keegi tulla julgelt. See viidi ära, see, kas kanderaam oli ka? Ei, niisama. Aha. Üks inimene läks, kes tahab testima siia tulla, neid numbreid panema, siin on vaba kohta. Kui sa tahad proovida, tule siia, kuule, muidugi. Tule ise, kuule, hallo. Õlletoober. Verest võtta, siis saab rausa kohta mene. Tuli vilja peale. Kes puhub viis prolilli välja, saab kleepe kahku. Kes puhub viis prolilli, saab kleepe kahku. 1,41. Valmis! Asi on selge! Võtke asend või poos sisse! Ja võtke poos sisse! Ja võistlus algab nüüd! Pange muusikat ka peale, mehed! Korraliku! Ma sulle heale ei andesta, et läksid kaotsi minu suud. Üks mees kukkus välja jõud, pane kohe see vastaha. Sa oled võistluse kaotanud kahjuks. Sorry. Võid ka sa ei saa. Aga võid hoida küll. Ma meest ma poole võtan ja teise peidan sinu eest. Saabub päev, mida ükskord võistad sa minu tundeid südames. Sa ära kukud, need kaks meest, üks neist on võitjan. Kohe saame teada selle, kumb on võitja! Milline käepigistus, ütle korra veel oma nimi. Annes. Annes on võitja! Ja ole hea, toome tale ühe six-packiga. Six-packi. Räägi, mis nüüd sa teed, et sul sellised tehased on? Kontoritöö. Minge kõik kontorise tööle! Muskel kasvab! Oled sa kontorimees tõesti või? Ei ole kahjuks. Ja kodus ma tean, pumpad kogu aeg.